Óvinnumörg börn dvelja í kvenna atkvarinu um jólin ef framheldur sem horfir. Framkvæmdastýra atkvarsins segir að fleiri konur nefni ofbeldi gegn börnum sem eina ástæðu þess að þær flýja heimili sín. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hvetur allar þjóðir heims til að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Ótækt sé að helmingi meira fé sé varið í framleiðslu og notkun jarðefnaeldsneytis en grænar lausnir. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir að jólakúlur eigi helst ekki að skarast. Fólk geti þó hitt einn hóp um jól og annan um áramót. Aðalmálið sé að hitta sem fæsta. Rektor Háskóla Íslands segir að það sé stjórnvalda að ákveða hvort rétt sé að fjármagna skólan með rekstri spilakassa. Happdrætti hafa staðið undir nær öllum byggingum skólans. Myndskeið náðist af stekkjastaur í nótt þar sem hann bjó sig undir að gefa barni í skóin. Sveinki virðist göldróttur því honum tókst að stöðva upptökuna. Gott kvöld. Framkvæmdastýra kvennaathvarfsins segir að fleiri konur nefni ofbeldi gegn börnum sem eina ástæðu þess að þær flýja heimili sín. Fleiri tilkynningar hafa borist barnaverndarnefndum ofbeldi gegn börnum á fyrstu 10 mánuðum þessa árs en árlega undanfarin 4 ár. Það stefnir í að óvenju mörg börn verði í athvarfinu jólin. Það hefur verið óvenju mörg börn í kvennaathvarfinu þessu ári. Fjöldi dvalarkvenna er svona bara svipaður og árin á undan. En fleiri börn og fleiri konur sem er að sækja sér sem sagt stuðning og ráðgjöf án þess að koma til dvalar. Talsvert hefur verið fjallað aukna hættu á heimilisofbeldi í þeim aðstæðum sem skapast hafa í faraldrinum með tilheyrandi samkomutakmörkunum og einangrun. Fjöldi tilkynninga til Barnaverndarstofu er í sögulegu hámarki og fyrstu 9 mánuðum ársins hafa barnaverndarnefndum landsins borist 12% fleiri tilkynningar en á sama tímabili í fyrra. Það er virðist vera þannig að hærra hlutfall kvenna sem koma til okkar nefni ofbeldi sem gegn börnunum sem eina birtingarmynd ofbeldi sem þær er að flýja. Og nú vitum við ekki hvort að það er vegna þess að börnin séu frekar beitt ofbeldi sem því miður svo sem ýmislegt bendir til eða hvort að hugsanlega þessi hækkun eða aukning hvort að hana megi frekar reka til þess að það er búið að tala mjög mikið ofbeldi. COVID hefur verið ein allsherjar vitundavakning ofbeldi á heimilum og kannski má einhverju leyti rekja þessa aukningu til þess. Kvennaathvarfið hefur þrisvar á árinu þurft að grípa til þess ráðs að leigja annað húsnæði og skipta hópnum upp þegar aðsóknin mikil, svo hægt sé að taka á móti öllum sem þangað leita og fylgja leið sóttvarnareglum. Sigþrúður segir að allur gangur sé á því hvernig aðsóknin í jólamánuðinum. Nú stefni í að þar verði svipað margir og í fyrra, en talsvert fleiri börn. Það lítur út fyrir að verði 4 jól með kannski óvenju mörgum börnum og konum í húsi. Þá hefur hlutfall erlendra kvenna sem leita í athvarfið hækkað á þessu ári. Sigþrúður segir að jólin í athvarfinu séu alltaf gleðileg þrátt fyrir allt. Eru bara jólaleg og fín alla jafna. Þau eru auðvitað bera svona keima því að þau eru haldin á stóru heimili þar sem að kannski fólk valdi sér gendilega að vera og vildi kannski gjarnan vera annars staðar. En og sumir eru að halda jólin í fyrsta skipti eða íslensk jól í fyrsta skipti en jólin eru oftast gleðileg og kát í kvennaathvarfinu. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir þjóðir heims enn eiga langt í land í loftslagsmálum og gagnrýnir þær fyrir að verja helmingi meira fé í jarðefnaeldsneyti en grænar lausnir. Hann skorar á allar þjóðir heims að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Leiðtogafundur Sameinuðu þjóðanna í loftslagsmálum var haldinn í fjarfundarformi í dag. Þar kynntu þjóðarleiðtogar markmið sín í loftslagsmálum sem gengu mislangt. Iceland is willing to increase its level of ambition from the currently pledged 40% emission cuts to 2030 to 55% or more. Nous devons tous rehausser nos objectifs pour 2030 comme les Européens l'ont fait avec le moins 55%. Nous devons tous être dans la trajectoire de la neutralité carbone 2050. We're reducing our emissions by 68% at least on 1990 levels over the next decade. Finland aims to be the world's first climate neutral welfare society. We are committed to become climate neutral by 2035 and have negative net emissions soon after that. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna telur hins vegar að meira þurfi að koma til. Skuldbindingar Parísarsáttmálans fyrir 5 árum hafi ekki dugað til þess að ná markmiðum kolefnishlutleysi.
Það sé hins vegar ekki einu sinni verið að uppfylla þessar skuldbindingar. Losun gróðurhúsalofttegunda hafi aldrei verið meiri og hitastig hækkar. Can anybody still deny that we are facing a dramatic emergency? That is why today I call on all leaders worldwide to declare a state of climate emergency in their countries until carbon neutrality is reached. Þetta hafa 38 ríki þegar gert, en Ísland ekki á meðal þeirra. Guterres sagði heimsfaraldurinn veita tækifæri til að taka upp grænar lausnir. So far, the members of the G20 are spending 50% more in their stimulus and rescue packages on sectors linked to fossil fuel production and consumption than on low carbon energy. And this is unacceptable. Þeir sem smittast á kórunuverinu helgina verða að öllum líkindum í einangrun jólin. Aðstóðar yfir lögregluþjótt hvetur fólk til að fara varlega og hitta sem fæsta. Jólakúlur eigi helst ekki að skarast. Fimm greindust með kórunuveru smitt innanlands í gær. Tveir voru ekki í sóttkví. Talsvert fleiri sýni voru tekin á landamærunum en verið hefur, sjö greindust þar en fjórir voru með mótefni og eitt sýni býður mótefnamælingar. Veiran í vexti víða í nágrannalöndum okkar og sóttvarnalæknir hefur áhyggjur af því að einhverjir af þeim sem koma hingað til að dvelja yfir jólin reynist smitaðir. Í ljósi þessa hefur eftirlit með því að fólk virði sóttkví við heimkomu verið hert. Faraldurinn í gangi, það eru smit í samfélaginu. Það náttúrulega fólk að koma heim og þó séum að gera ástæðanum með skímanir á flugvöllum og seinni skímun og annað, það ekki 100%. Þeir sem smitast núnum helgina verða að öllum líkindum í einangrun á aðfangadagskvöld. Lágmarks dvalartími í farsóttarhúsinu 10 dagar. Nú í rauninni fer sko hver að verða síðastur til að sleppa fyrir jól. Þannig að nú þurfum við öll að passa okkur virkilega vel. Og þótt að veitingastæði sem opnir klukkutíma lengur eða hvað sem það þá verðum við að fara varlega ef við viljum halda gleðileg jól heima. Á aðventunni eru margir vanir að hitta fjölskyldu og vini og ferðast milli landshluta, en nú hvetja yfirvöld fólk til að hitta sem fæsta, halda lágstemmd og róleg jól. Í þessu samhengi hefur mikið verið talað jólakúlur og sumum finnst erfitt að átta sig á þeim fyrirmælum. Má hver og einn bara búa til eina jólakúlu eða mega þær vera margar og skarast. Það fólk að gera upp á milli uppkominna barna. Og hvað með börn sem eiga tvö heimili? Við viljum helst ekki jólakúluna skarist. Það tilgangur með að vera með jólakúlu. Það hennar minka svoleiðis en við höfum bent á það þá hægt að skara með að hafa góðan aðskilnað á milli. Til dæmis að hitta annan hópinn jólin og hinn hópinn áramótin. Íslensk heilbrigðisyfirvöld undirrituðu gær samning við bóluefnaframleiðandan Pfizer að fá 170.000 skammta bóluefni til Íslands. Þegar hefur verið tryggt bóluefni fyrir 280.000 manns með samningum við tvo aðra framleiðendur. Fjármálaráðherra segir að bjartsýnustu spár þróun efnahagsmála á næsta ári gætu ræst ef vel gengur að kveða niður faraldurinn með bólusetningu. Allar áætlanir gerir þó ráð fyrir að það taki tíma fyrir efnahagslífið að ná viðspyrnu og að næsta ár verði erfitt. Búist við því að bólusetningar hefjist hér á landi í byrjun næsta árs. Faraldurinn hefur haft afar neikvæð áhrif á þróun efnahagsmála, atvinnuleysi hefur aukist hratt og samdrátturinn í efnahagslífinu eitt sá mest í yfir 100 ár. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir að bóluefnin sem nú að koma markað gætu skipt sköpum hversu langan tíma það tekur að koma efnahagslífinu aftur á réttan kjöl. Við vonumst til þess að það komi ljós og birta yfir efnahagslífið með bóluefninu. Við vonumst til þess að svona bjartsýnni spár okkar geti ræst. Við vonum meira segja að þær verði ekki lengur bjartsýnar eftir nokkra mánuði en við verðum að vera bara raunsæi og nota það sem við höfum í höndunum í millitíðinni. Við erum að byggja allar okkar áætlanir á því að þetta geti tekið tíma og þetta verði bara töluvert erfitt ár. Gert ráð fyrir því að ríkissjóður verði rekin með tæplega 320 milliarða króna halla á næsta ári. Það umtalsvert meiri halli en upphaflega var gert ráð fyrir þegar fjárlega frumvarpið var kynnt í haust. Bjarni segir að staðan sé alvarleg og því mikilvægt að ná viðsnúningi sem fyrst. Og við eigum allt undir því að ná að vaxa út úr þessari stöðu og fá sem sagt birtu inn í efnahagslífið með bóluefninu. Byrja verður að bólusetja við COVID-19 í Bandaríkjunum eftir helgi en lyfja eftirlitið veitti í gærkvöld leyfi til að nota bóluefni frá Pfizer og BioNTech. Forstjóri lyfja eftirlitsins hafnar því að hann hafi veitt leyfið vegna þrýstings frá stjórnvöldum. Bandaríska matvæla og lyfjaeftirlitið gaf í gærkvöld út leyfi til að nota bóluefni Pfizer og BioNTech til bólusetningar við COVID-19.
Bandarískir fjölmiðlar greindu áður frá því að Mark Meadows, skrifstofustjóri Hvíta hússins, hefði þrýst á Stephen Hahn, forstjóra eftirlitsins. Ef hann gæfi ekki leyfi fyrir lok dags, yrði hann að segja af sér. Donald Trump Bandaríkjaforseti beitti líka þrýstingi á Twitter. Þar segir hann, komdu bölvuðum bóluefnunum út núna, Dr. Hahn. Hættu að leika þér og farðu að bjarga mannslífum. Hann hefur neitað þessum fréttaflutningi. We worked quickly based on the urgency of this pandemic, not because of any other external pressure. This decision was based on the strongest scientific integrity. Hvort sem þetta hafði áhrif eða ekki var áfanganum skiljanlega fagnað hjá framleiðendum, enda stórt skref. The process is extremely transparent, yeah, and extremely diligent, and therefore the FDA decision of course provides a trend how other regulators will deal with our applications. Trump sagði í ávarpi í gærkvöld að hann stemdi að því að bólusetningar hæfust innan sólarhrings. Á blaðamannafundi stjórnvalda bólusetningarnar nú síðdegis kom fram að það verður ekki fyrir ná mánudag. This is a monumental week for us all as we distribute the first millions of doses of vaccines to the American people. But each week that follows, we will have more doses ready for allocation and distribution. Sex slösuðust þegar ekið var á hóp mótmælenda á Manhattan í New York í gær. Nokkrir mótmælendur virðast hafa umkringt bílinn þegar hann fór skyndilega á stað á mikilli ferð og nokkrir urðu fyrir honum. Þeir sex sem slösuðust eru ekki í lífshættu. Tvær konur voru í bílnum og var sú sem ók handtekin. Vitni telja að þetta hefur verið viljaverk en ekki búið að ákveða hvort konan verður kærð. Fólki hafði safnað saman til að krefjast þessa innflytjendur sem hafa verið í haldi á vegum útlendingastofnunar Bandaríkjanna verði leystir úr haldi. Rektor Háskóla Íslands hafnar því að það gangi í berhögg við gildi háskólans að taka þátt í rekstri spilakassa. Það sé stjórnvalda að breyta fyrirkomulaginu, ekki skólans. SÁÁ ákvaði fyrradag að hætta þáttöku í rekstri spilakassa í gegnum sameinaðarfélag Íslandsspil þar sem stjórnarmenn samtakanna telja reksturinn siðferðislega rangan. Rauði krossinn á Landsbjörg auka hins vegar hlut sinn í félaginu. Háskóli Íslands hefur einnig hagnast verulega á rekstri spilakassa í gegnum happdrætti Háskóla Íslands en gert er ráð fyrir því í lögum fjármögnun háskólans. Happdrættið hefur fjármagnað nær allar byggingar Háskóla Íslands. Til að mynda er hús íslenskunar sem hefur nú tekið á sig mynd hér í Vesturbæ Reykjavíkur að hluta til fjármagnað með þessum hætti. Þessi rekstur spilakassa getur bara ekki samræmst gildum hvort sem umræðir Rauða krossinn, Landsbjörg eða Háskóla Íslands. Og nú vitum við að bróðu parturinn af þessu tekjum að koma frá veikum spilafíklum. Það svona sá hópur sem að stunda þessa spilakassa hvað mest. Og við spyrjum þessi samtök og vonum að þau velti fyrir sér. Hvaða peninga vilja? Jón Atli Benediktsson, rektor Háskóla Íslands, gaf ekki kost á viðtali í dag vegna málsins. Í skriflegu svari segir hann að það sé stjórnvalda, ekki háskólans, að ákveða breytingar á þessu fyrirkomulagi, teljist þær nauðsynlegar. Þá fari starfsemin ekki gegn gildum háskólans þar sem tekjurnar skipti verulegu máli fyrir íslensk samfélag og vegna þess að HHI hafi sýnt frumkvæði á sviði ábyrgrar spilunar. Jafnframt segir rektor að yfirgnæfandi meiri hluti þeirra sem spila í happdrættinu geri það af ábyrgð. Þarna erum við að sækja okkur menntun. Þetta er stofnun sem nýtur mikillar virðingar. Hvað með börn spilafíkla sem að búa við þannig aðstæður að þau geta ekki sótt sér menntun? Hvað þau börn? Ég vona að við séum ekki að ræða hennar rekstur út frá fjárhagslegum hagsmunum heldur einstaklingunum. Rektor svarar því hvorki hvort hann telji bagalegt fyrir háskólan að þykja fjármagn með þessum hætti eða hvort hann hafi farið þess á leit við ráðherra að þessu verði breytt. Hann sé hins vegar alltaf til að ræða við ráðherra fyrirkomulagið. Fólk þyrstir í menningu og tónlist í faraldrinum, segir sópransöngkonan Álfeyður Erla Guðmundsdóttir og skýrir þannig góðar viðtökur við söng sínum á aðventu tónleikum Sinfóníunnar í fyrradag. Þeir voru ekki margir sem þekktu til Álfeyðar Erlu Guðmundsdóttur áður en hún söng á aðventutónleikum Sinfóníunnar sem voru sendir út í sjónvarpin í fyrradag. Það óhætt að segja að hún hefur komið sér á kortið hér heima.
Áhorfendur gátu ekki klappað henni lof í lófa í salnum, en hrósuðu henni hástert á samfélagsmiðlum úr sófanum heima. Það var ótrúlega gaman að fá skilaboð og kveðjur. Já, það voru greinilega nokkrir að horfa í sjónvarpinu, en ég held líka bara að allir voru orðnir bara þyrstir í menningu og tónlist og þannig að jú, ég var ótrúlega þakklátt fyrir þessi viðbrögð. Álfheiður er fædd árið 1993 en hefur búið í Berlín síðan hún var tvítugt, lært þar og unnið að list sinni í Evrópu, nú síðast í óperun í Basel. Hún kemur úr tónlistarfjölskyldu, syngur allan daginn og röddin er léttur lýrískur sópran. Og ég var harð ákveðin í því ég var lítil að verða sönguna. En mér langaði samt líka einhvern veginn að vera leikuna, sönguna og dansari, bara allt í senn sem að í rauninni óperusönguna er. Fyrsta kirkjan fyrir transfólk hefur litið dagsins ljós í Pakistan. Transfólk sem hefur mætt miklum fordómum og mótlæti er afar þakklátt fyrir athvarfið. Transfólk í Pakistan á í mikilli hættu að verða fyrir ofbeldi og misþyrmingum. Þá ekki óalgengt að þeim sé afneitað af fjölskyldunni. Pehli baat to main ye kahun ki koi transgender na ho. Gharon mein jo kutte rakhe jaate hain na unko ahmiyat di jaati hai. हमें अहमियत घर से ही नहीं मिलती तो बाहर के लोग हमें क्या देंगे हमारा तो कोई कसूर नहीं है हम ऐसे हैं क्रिस्टी ट्रांसफॉर्क के लिए मिनिलुटाहोपुर इन्नन मिनिलुटाहोप्स इन पाकिस्तान aðeins 4% þjóðarinnar eru kristinnar trúar. Mæ ek muslim khwajast raha hu lekin mere dil mein jo christian khwajast raha the unke liye dard tha to maine pastor ki madad se ye church organize karwaya main har pray par aati hu lekin main saath baithti nahi hu lekin main piche khadi hokar support karti hu. Það þótti stórt skref þegar íhaldsum stjórnvöld í Pakistan samþykktu að viðurkenna svokallað þriðja kyn. Það breytti miklu fyrir transfólk og nú vilja þau að kirkjan taki skrefið. I asked the bishop of Church of Pakistan, he said, oh, there are some theological issues. I am still waiting to hear what are those theological issues which cannot be resolved when they are accepted in the Bible. Why we don't accept them? Sé transfólki yfir höfu leift að mæta í messu, þeim iðulega sagt að sitja aftast í kirkjunni, og transkonur jafnvel beðnar að klæðast ekki kjólum. Transfólk hefur alla tíð upplifað sig utangarðs og því afar þakklátt litlu kirkjunni sem býður þau velkomin í borginni Karachi. Khuda bhi to hai na, Allah Taala ne to har kisi ko zindagi di hui hai na. To phir maine to logon se yahi kehna hai, hame bhi insaan samjho. Jólasveinarnir skutu upp kollinum í glugga í Grundarfirði í dag til brugðu þar á leik sem hluti af jóladagatali bæjarins. Í Grundarfirði opnast nýr jólagluggi á hverjum degi fram að jólum. Bæjarbúar reyna að koma auga á þá með því að rölta bæinn. Ingi Hans Jónsson hanteraði glugga dagsins í dag. Upphaflega þá var hugmyndin að gera jólasveinar 1 og 8 eftir hérna vísnabókinni, teikninga af Halldóri Péturssyni. En svo fannst mér ómöld, þeir eru að vera 13. Þannig að ég þurfti að skálda 4 í viðbót og svo man ég núna ekkert hver hvað, þannig að skiptist engu máli. En hérna, það gaman að hafa það að fíblast út í glugga, sko. Og því að maður er svolítið jólasveinn sjálfur. Það verður sería í glugganum, báðum gluggunum, sem að þeir eru að setja upp hérna hún fræðist hér ný. Jólaglugganir hafa fengið góðar undirtektir og margir sem bíða spenntir eftir hverjum glugga. Það er svolítið gaman þegar að sko, þegar fólk fær hugmynd sem að virkjar marga. Og hérna, og þetta er bara núna í COVID-inu, þá var svona kannski ekki alveg augljóst hvernig við myndum skemmt okkur.
En við erum skemmt okkur með þetta. Já, ég veit ekki betur en allir hafa haft mjög gaman að sýta þessa glugga sína og það er alls konar. Og það finnst mér æðislegt. Og meira af jólasveinum. Sönnunagögn frá því í nótt eru talin staðfesta tilvist stekkjasturs. Sveinki náðist á myndband þar sem hann bjó sig undir að lauma glaðningi í skó nýjára drengs í Reykjavík. Stefán Haukur Jóhannesson var farin að efast að jólasveinarnir væru til og ákvað að reyna að ná myndbandi af stekkjastur. Í morgun komst hann svo að því að síminn hefði slökkt á sér eftir rúmlega klukkutíma upptöku. Það kom þó ekki í veg fyrir að stekkjastur næðist á mynd. Hann sást gæjast á gluggann hjá Stefáni og búa sig undir að gefa honum í skóin. Svo verið sem stekkjastur búi yfir einhvers konar töframætti því honum tókst að slökka á upptökunni úr fjarlægð áður en hann stakk mandarínu og sleikju í skóin. Og þá að veðri. Austlæg átt yfirleitt kaldi eða stinningskaldi en allt hvasst eða hvasst á Vestfjörðum og við Suðurströndina. Áfram rigning á Suðausturlandi og Austfjörðum en dálítil væta öðru hvori í öðrum landshlutum. Hiti á bilinu 3-10 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum líta á hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í þeim í kvöld. Noregur og Króatía mættust í jöfnu og spennandi uppgjöri toppliðanna í öðrum milliriðli EM í handbolta fyrir í dag. Manchester liðin, United og City tókust á í enska boltanum. Frábær tilþrif sáust þegar Evrópumeistarar Karla í liðakeppni voru krýndir í áhaldafimleikum í dag. Og við komum víða við, meðal annars í hinum ýmsu vetrar íþróttum. Íþróttir hér eftir fréttir. Já, og við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Óvinnumörg börn dvelja í kvenna athvarfinu jólin en framheldur sem horfir. Framkvæmdastýri athvarfsins segir að fleiri konur nefni ofbeldi gegn börnum sem eina ástæðu þess að þær flýja heimili sín. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hvetur allar þjóðir heims til að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum. Ótækt sé að helmingi meira fé sé varið í framleiðslu og notkun jarðefnaeldsneytis en grænar lausnir. Aðstoðaryfirlögregluþjónn segir að jólakúlur eigi helst ekki að skarast, fólk geti þó hitt einn hóp jólin og annan áramót. Aðalmálið sé að hitta sem fæsta. Rektor Háskóla Íslands segir að það sé stjórnvalda ákveða hvort rétt sé að fjármagna skólan með rekstri spilakassa, happdrætti hafa staðið undir nær öllum byggingum skólans. Sjónvarpsfréttir verða ekki fleiri í dag, fréttir áfram á rúv.is og í útvarpinu eins og venjulega og í rúvappinu má nálgast alla helstu fréttatíma sem og ýmiss konar fróðleik og skemmtun. En takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.